Abekho la, nibasuffocate-ile ngithi nina la. Asinaso isikhathi sabo, ispace abasitholi la eNkosi Bhambatha. Ngisho bengenzani akukho abazawukwenza. Abanye babo bayabuya manje, bayabona ukuthi bangene ebhasini elingayindawo, elingenamasondo, elingenadifu, elingenamasithi, into ehleli phansi nje, so ngeke baye ndawo. Into encane, ngeke sikufune mfana kithi for 10 minutes ungekho la, ngeke sikufune for 10 minutes ungekho la. Uyeza into encane, comrades, very soon uyeza. Ngiwabona lama flag e-ANC amahle nalamabhayi e-ANC amahle, ngiwabona leni wawave nje sinibone nibahle namabhayeni, nibe bahle la, kucaca ukuthi ukhongolosi ukhona. Long live ANC, long live! Azoke, woza nto encane, woza nto encane, woza nto encane. Ziyakhala-ke manje, ziyakhala-ke manje. Ayikhale, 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 ziyakhala-ke manje, ziyakhala-ke manje, zikhala ngempela. I-ANC yakutshengisa amandla ayo. Siphethe inkosi Bambatha, SG ngeke sikudisappointe. We'll do our best kule region ukuthi siyibuyise. We want to win this region at all cost. Kusemakhaya njengoba ubona, SG, kungekho lutho, kodwa i-ANC izishintshile iy'mpilo zabantu, izishintshe kakhulu izimpilo zabantu since 1994. Ukuba khona kwakho siyazi ukuthi awukwenze omkhulu umehluko. Ngiyafuna ngithi ukunibambela kancane ingoma kanti encane. Are you ready for Jomo? Ziyakhala-ke manje. Asilindeni into encane bese ngingena emva kwakhe, bafana bakithi, then sobe sesi-right. Ngizawungena, niyazi-ke nami, niyazi-ke nami. Viva Comrade Bejani, viva! Viva Comrade Dixon Masemola, viva! Viva Comrade Mafika Mndebele, viva! Sikhala ngempela, comrades, sikhala ngempela. Akekho oyazi i-ANC ingagcwala ibe ngaka eMsinga. Ngoba i-ANC inkulu. Ngoba i-ANC inkulu, comrades, and inkulu ngenxa yenu. Uma ningekho nina, there is no ANC. Ne-leadership yethu isihola kahle. Si-happy ngo-comrade u-SG uMbalula, ngithi umuntu wethu Razzmatazz. Bunch of winners. We are all bunch of winners ngoka SG. We are just bunch of winners. Viva SADTU, viva! Viva SADTU, viva! Viva SADTU, viva! Viva SADTU, viva! ISADTU, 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 ithina siyona la kule region. Ithina siyona. Niyawabona amasotsha ngempela la kuthina. Hayi labo bonile ohamba ubabona bethi bayamasotsha bengakaze baye ngisho ama-SDU. Ngisho abana-25, abana-30 bathi bayi-MK. Ama-clown nje, comrades. Onomgogwana. Nanka amasotsha amnathi la. MK ekhona. Encane already. Sizobala ke. Sizobala. Phela ke sivume nje one ke nishayela. Ake sivume one nje ke sishaye yodwa la, ngithi kuhlabela u-SG. Angithi ngithe u-SG ngizoke nimbambele u-1 no-2 la. Ake nivume one sibambele u-SG la. Ah, uye baze bamabhimba abantu basenkosi Bhambatha. Cha, vumani nina, ngifuna ingoma. Ngifuna nivume nina nithi ukuphahla kancane siyishaye nginibone la. Ah ah. Sifuna nina lapho. Mina ngizawukwenzani kanti? Encane. One. Asibaleki ke, comrades. Siqale 10 9 7 5. Akusiyo leyo. Umathandana. Ngithi kwakumathandana wenzani yona lona. Asambe teacher. Ngingathi noma ngabe ziphi zodaka, noma ngabe ziphi zodaka, mntanami kusekhaya la, kusekhaya la, kusekhaya la, kusekhaya la, mina ziphi zodaka. Mntanami kwabonga lokho okutholayo, kubonga okuncane, kubonga okuncane, kubonga okukhulu. Mntanami kwabonga. Funa sogcuma na leadership akithi akekho phethwe amadola ngithi. Ubophatha kahle bayamsabawela abanye. Asiqale sibonge kakhulu kuhulumeni we-ANC, siphinde sibonge kulento sizojabula nabantu benhlangano. Angithi siyaya emaphitha. Siyaya emaphitha ngithi. Iyagcwala emaphitha ngithi. Sesiready kuyonyakaza ngithi. Nakho-ke sambe thuhle. Uma ukuthi uphethe ibhayi lakho ngifuna ulibambe kanje. Uma uphethe ibhayi lakho noma iduku lakho ngifuna ulibambe kanje. I-ready leadership. Uma ukuthi uphethe into yakho ngifuna ulibambe kanje. Uma uphethe into yakho asambe asambe ibambe kanje. Asambe na. House, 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 house. Asamba, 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 asamba. House. Sandwa sami khona into engangiphethe. Uthando lwethu khona seshintshile. House. Asamba, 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 asamba. House. Khona into engangiphethe. Uthando lwethu khona seshintshile. House. Mina kudala ngagcina ukubuza ngiyongididisa. Asamba, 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 asamba. Yazi kudala ngagcina ukubuza ngiyongididisa. Samba lokugcina manje, samba lokugcina, samba lokugcina. Seyicela sonke ngithi. Seyicela sonke ngithi. Akhona samba woza. Awusala nje ngigijime wena. Asambe lapha siyahamba manje. Siyahamba manje, siyahamba manje. Sala kahle siyakuthanda niyeze. Viva Ntencane, viva! Siyakuthanda Ntencane, siyakuthanda. Sowuthenga umculo kaNtencane angithi. Siyawuthenga, sidlala ko-Spotify, sibheka ko-YouTube, senza konke. Comrades, thank you very much. Singene kamnandi, singena ngento encane engaka. But yenza into ezinkulu kakhulu abafana bakithi ke laba abasupportayo abasilekelelayo. Comrades, sizongena kwiprogram yethu siyiqale siyirane ngokukhulu ukushesha. Ngizofuna nje comrades ukwenza just few ma comrades ethu akhona la phakathi kwethu. Wonke futhi siwamukele kahle comrades. Comrades ku-NEC, ama comrades asuka lapha kwi-ANC kuzwelonke. Kuno comrades Usimoshi singakakubizi. Comrades from i-NEC abahola abasuka kuzwelonke abaze kini eNkosi Bambatha enabakhetha ngo-2022 December. Sino comrade uBhejani Shawuke. Comrade Bhejani, sicela uphakame nje and wave to ama comrades memukele. Sino comrade oyi-NEC member ucomrade uDixon Masimula, comrade naye asimamukele. Comrade from ama comrade kwi-PEC, sino comrade osuka kwi-PWC yaKwaZulu Natal ophinde abe usomlomo umkhulumeli ka-ANC KwaZulu Natal, Comrade Mafika Mndebele, simamukeleni kahle kamnandi comrade. Bese siba no comrade olidayo la kwi-region imbokode ephethe la kwi-region, ucomrade uNtombi Ngubane owusihlalo, simamukele. Wathinta abafazi, wathinta imbokodwe, uzawufa finish. Sibe comrades nenjini ye-organization la erijinini, unobhala ucomrade uLucky Khumalo, simamukeleni comrades kamnandi. Bese comrades siba ne-delegation yeSATU. Ngizofuna nje comrades siyamukela iSATU nathi igcwele yonke indawo, isukume yonke i-delegation yeSATU lido uMapholoba, sukumani SATU, sibamukeleni iSATU yonke. Leadership yeSATU le comrade uSihlalo, siyabonga kakhulu Sihlalo ne-delegation yonke. Comrades, sizocela ke manje ngokukhulu ukuhlonipha sinikeze uSihlalo we-region ucomrade Ntombi Ngubane asamukele kulolu hlelo lwanamhlanje kule rally as sis prepare for umgqibelo. Comrade uSihlalo, angizokwenza ama-obituary mina, niyaziwa la madoda, asike emngcwabeni. Asilaleleni ucomrade uSihlalo simnikeze inhlonipho ayideserve. Ubuholi buyahlonishwa, uyahlonishwa ukuze nawe uhlonishwe. Siyabonga. Amandla, amandla, awethu, viva ANC, viva! Qina ANC, qina! Malibongwe! Gama lamakhosikazi! Roar, young lions, roar! Jikijela Lufa jikijela! Amandla! Amandla! Viva the Tripartite Alliance, viva! Qina ANC, qina! Qina the African National Congress, qina! Aye, SG, aye! Aye, Comrade Fikile Mbalula, our SG, aye! Amandla! Amandla! Siyabonga kakhulu comrades. Siyanibingelela amaqabane, sibingelele i-leadership kazwelonke phakathi kwethu, uSecretary General okhona phakathi kwethu emlandweni, usosiba jikelele kazwelonke abe kwi-region iNkosi Bambatha. Siyaziqhenya kakhulu ngobuholi bethu, siyathobeka kakhulu, siyabingelela Comrade Nobhala, siyabonga. Sibingelele uComrade uBhejane Chauke, uComrade uDixon Masimula, sibingelele uComrade PEC member uComrade Mafika Mndebele, our spokesperson of the ANC in the province of KwaZulu-Natal. Sibingelele ubuholi be-SACP, ubuholi be-COSATU, ubuholi be-SANCO, ubuholi be-ANC Women's League, ubuholi be-ANC Youth League. Si-acknowledge a presence of SATU in our midst. We really appreciate their presence. Siyazi ukuthi masibambe bona noma kanjani ukhetho siyalwina. Ngoba ezikoleni uma sibambe othisha Siyakwazi ukuthi sibe nokhetho oluqinile. Siyabonga kakhulu, comrades. Ngibingelela amasosha kaThambo, amavolontiya ombutho, amavolontiya okuyiwona asibambela ukhetho esisobe sigcwele nawo estadium eMoses Mabhida, siqinisekisa ukuthi in the province of KwaZulu-Natal iMK asisabi. Comrade Nobhala, umbutho kaKhongolose kwahlalwa phansi, kwahlelwa, kwagqitshwa, kwasekelwa, wavikelwa. Asesabi, siyaluwina ukhetho, siyaluwina. Thatha ANC KwaZulu Natal, thatha. Siyanamukela, comrades. Siyabonga kakhulu ukuphumelela kwenu ngobuningi. Namukelekile, nisekhaya. Sibonge ukuba sonke kanye nobuholi ba-national nobuholi beprovince. Siyabonga kakhulu. Jabulani, nisekhaya. Sicelebrate manje ukuthi ukhetho sesilwinile. Amandla! Long live Chairperson, long live. Long live Comrade Ntombi, long live. Hey comrades, ave sine peace, sinokuthula, sijabule behambile abaxovi. Sine peace behambile abaxovi, asixovi wamuntu, buka sihleli kahle kanjani. Nineyibhesi ngisho emabranchini, osikhotheni bahambile. Ngoba kuwubukhotheni ukuvela usuke ngelinye ilanga kade ucontesta kwi-ANC, uyikhansela, wadliwa, i-ANC yakusupporta ngakho konke, emva kwalokho uzoblame i-ANC ngokuthi awuwinanga. Kade sikufaka uyimeya, comrades, waba yimeya, wacontesta ngokuzayo, waluza, ama-branch akurejecta, then uthi i-ANC yabheda. Ubukhotheni lobo. Kusho ukuthi wawuzele into eyiwrong kwa-ANC, wawuzele iy'khundla. Abaxabanile lapha kwa-MK, babuya ngokuzolala futhi. Uma bengadubulananga noma bagwazana, siyawubona ave belwa. Comrades, we are going to ask uComrade uFalabo. UFalabo ready? Comrade Falabo, ushaye nje two before siqhube, mfana kithi, and then siye phambili. Comrades, are you ready for Falabo? Ngifuna nithi umnyakaza kusenza injini ye-organization. Uma kuza injini ye-organization, imoto kufanele uyisithathe, iwomaphe, ishise, kufanele ishise. Sawungena, sawungena SG, sawungena. Kade sasikufuna la, sinika isikhathi SG. Namhlanje sinawe, si happy. We want to spend time with you, quality time, quality time, SG. Siyazi njengoba ukhona, asazi ukuthi kuyawuba nini, so kodwa siyazi uzawubuya SG. Usithanda kakhulu wena SG. Falabo, are you ready, comrades? Uphi uFalabo? Hayi bafana bakithi, sawuqhuba nani, yamosha fake ngababala abantu. Siyaqhuba. Comrade Mafika, yena mfana kithi, Comrade Mafika. Sizocela sinikeze uComrade Mafika ispace. Comrade Falabo, usuzoyibamba lapho, singasi isikhathi sokudlala madoda. Asinikezele uComrade Mafika ithuba on behalf of the PC, asibingelela, akhulume comrades, simnikeze ispace. Siyabonga. Amandla! Amandla! Viva ANC, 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 viva! Viva President Cyril Matamela Ramaphosa, viva! Viva Fikile Vutha Mbalula Razmata, viva! Amandla! Phansi ngesiphoqophoqo, phansi! Niyabesaba na? Niyabesaba na? Comrade Jomo, asibingelele kuwe. Sibingelele ku NEC yonke, leader nobhala jikelele. Sibingelele kwi leadership yangapha ekhaya, inkosi Bambatha, usihlalo nonobhala. Sibingelele amalunga eAlliance. Sinibingelele nonke maqabane. Comrades, okwethu akukho kuningi. Ukuzondlalelela ukukhuluma kanobhala jikelele wombutho. Uma sikwenza lokho, sizo highlighta into ezimbili noma ezintathu, nobhala, bese sihlala phansi. Okokuqala nobhala, Uma ungena ekuqaleni koMsinga uze uzofika la kule stadium, ubone i-infrastructure, ubone imigaqo, ubone izindlu ezinkulu, ubone isimo esishintshile kunalesi eMsinga kwakuyiyo. Kumele sibonge ikakhulukazi uPresident Thabo Mbeki owa-identifya le ndawo njengendawo esemumva nedinga ukushintshwa. Namhlanje uMsinga ushintshiwe. Azosiphazamisa ama-artist akho, Comrade Jomo. Namhlanje uMsinga uyindawo eshintshile. Ushintsha nje uMsinga kungenxa yemisebenzi ye-ANC. Ngaphambilini, Comrade Nobhala, uMsinga bowuphathwa abantu esasithi masithi sifuna ukufaka ugesi siwufakele abantu bakithi, bathi abawufuni ugesi ngoba uzoxhopha inkomo. Ngaphambilini, Comrade Nobhala, besiphethwe abantu kule ndawo ababengafuni kufakwa amanzi nezimpompi, bethi insizwa ngeke sisaba nendawo yokuyoshela ngoba ishele emfuleni. Namhlanje, Comrade Nobhala, kuphethe yize iANC iphinde yaphazamiseka, kodwa ngohlelo lika President uMbeki uMsinga kuyindawo esethuthukile. Kodwa ikhona inselelo enkulu, Nobhala, futhi siyakuthembisa ukuba ubaba uSenzo Mchunu ubhekene nayo inselelo yamanzi kule ndawo ahamba hamba ancikiseke. UKhongolose uzoyibophezela amanzi abuyele emumva kakhulu emva kokuba kufakwe laba bantu engasibabize ngegama beyindlovu eyintathu, laba bantu ababereporta eLundi, ababereporta kwikhehle elidala, laba bantu ababengazi bonke nonganayo nisho inamba wayethi sithunywe umntwana. Namhlanje abazi ukuthi bazothi bathunywe ubani ngoba kuxabene ubendle. UThulasizwe uyayifuna lento, uNtulu uyayifuna lento, uHlabisa bamazi nokuthi ubani. Namhlanje, Nobhala, inhlangano ehlangene nebumbene uKhongolose, ngoba laba abanye hayi kumahlethu kumahlaphahlapha kakhulu kubo laba basanda ukuthi bashiye. Comrade Nobhala, kumele sivumelane ukuthi emva kokuba sinqobile KwaZulu Natal, iPEC yonke kuyomela iholwe usihlalo, sihambe siyethuneni likababa uHarry Gwala, siyoxolisa kubaba uHarry Gwala, siyoxolisela ukuba asikaze simlalele umuntu omdala singabantu bakwaZulu Natal. Ubaba uHarry Gwala wayehlale esho njalo uma ekhuluma, athi kunensizwa yaseNkandla engayibizi ngegama, athi impunga yehlathi leyo nsizwa, athi impunga yehlathi ngoba isebenzisa udumo layo, isebenzisa ukuba umZulu, ingawasiza amaZulu, kodwa njalo mayixabene kumele imobilize abantu on the basis of tribe. Namhlanje impunga yehlathi ihambile yabuyela ehlathini, sisele neqanda ebusweni. Okwethu kuhamba siyoxolisa kubaba uGwala. Okumnandi sizokwenza lokho sinestory esihle esazisixoxa. Isitori sethu SG, isitori osaziyo, isitori se-ANC, isitori esaziwa noma ubani. Yize zikhona izinselelo, kodwa i-ANC iyona kuphela inhlangano eyakubhudi nosisi beyihlalela emakhaya bethandana, ibanika imessage mahala ithi abstain. Uma behluleka ukuyithiba ocansini, ithi kubo be faithful. Uma behluleka lokho, iphinde ithi kubo condomize. Ingagcini lapho, ibanike ama-condom mahala ukuze bayivikele. Kodwa labantu mabehlulekile ukwenza lokho bathola ingane, iANC iyona kuphela inhlangano ethi uma ingane izalwa, umama mesakhulelwe aye emtholampilo ayothola usizo, ayothola imedication mahala, provided by this ANC government. I-ANC ayigcini lapho, itshela lengane emtholampilo nalomama ukuthi mansa uzodeda bhalisa ngaphakathi emtholampilo, iphume ingane isine birth certificate, isizwa uHome Affairs, iwusizela esibhedlela mahala by this ANC government. This government does not end there in the story of this child. Iphinde ithi kule ngane uma isizelwe, ngoba lo bhuti nalo sisi abasebenzi, abathole i-child support grant, ihole lengane inyanga nenyanga mahala ha, provided by this government. Lengane lema isuka iyahamba iye esikolweni, ifike ifunde kwi-no fee school, ingakhokhi nisho isenti, ifundiswa ulo hulumeni ka-ANC mahala ha, provided by this ANC government. It does not end there. Lengane le inikwa ukudla okubizwa nge-nutrition, idle usuku nosuku. U-ANC usuthe lengane izodla ekuseni, iphinde idle nge-break mahala ha, provided by this ANC government. When this child turns 17, i-ANC isa lengane e-university. Uma ifika e-university, siyinika i-NSFAS. Uma iphasa i-NSFAS, siyiconverta into a full bursary, provided by this ANC government. Uma lengane isindala ihlulekile kwi-placement program, siyifakile ohlelweni lokuthi ibe namabhizinisi. This month it's about 150 million provided for youth development by KwaZulu-Natal government. Uma ihluleka lengane le kuko konke, i-ANC inika lengane indlu mahala. Uma lengane ithena 60, i-ANC iphinde ibe na 60 years. U-ANC provide from this child from izalwa ize iyoshona. Koko ke asiphumeni sonke siyodefenda i-ANC. Amandla! Mandla! Viva ANC, viva! Long live ANC, long live! Asibuyiseni energy ke manje comrades, asibuyiseni energy, singahlali senabo. Umzabalazo ushaya phambili, sisaqala. Sawubuya emabhida siyoshaya door to door serious. Lapha emabhida siyothola umkhombandlela, imanifesto eyositshela ukuthi siyokwenzani kubantu. Sibeni ready manje. Are you ready for Khuzani? Khuzani, are you here? Khuzani, are you here? Falabo. Woza mfana kithi. Sawubavala bangangeni abantu. Viva ANC, viva! Woza nengoma DJ. Tata ANC, tata! Tata ANC, tata! Kunjalo ngomhla ka-29 May. Nyakaza, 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 ngibone, nyakaza, ngibone. ANC akahlala thule nje. ANC viva! Thatha ANC, thatha! Niyabesaba na? Niyabesaba na? Angithi sonke njengoba sila ngobuningi bethu sibhalisile ubhalisela ukuvota. Angithi sizovota kahle ngobuningi bethu angithi. Hayi kuyangithembisa ngizwa amandla nothando kukhomba ukuthi kukhulu lapho esaya khona. Woza nengoma DJ ngidedele abaholi bami abahlonipheke kakhulu. Siyabonga Falabo, siyabonga. Siyakuthanda Falabo, siyakuthanda. Bafana be-ANC laba, bafana bakaShobeni. Bafana be-ANC abangenamahloni ukuthi bayi-ANC. Baze balide ngisho ama-branch e-ANC laba. Ama-artist esiwathandayo angancethezi. Siyabonga kakhulu comrades. Comrades, ngoba sifuna kube late. So gcina kamnandi, sivale kamnandi kahle ngoba inkulumo ka-SG kufanele siyetshise kahle. Sizawucela comrades manje, angifuni ukwanda kakhulu kodwa phakathi kwethu khona ucomrade uZimngaye Macingwana, uphakame uZimngaye Mchunu, usihlalo weSANCO comrades kwi-region. Kube khona ucomrade uNgobe, uphi ucomrade uNgobe? Ucomrade uNgobe unobhala we-district we-SACP, comrade uNgobe, siyabonga. Comrades, sawucela ucomrade uDixon manje. Yabona ke comrades, ngicela manje kukona konke singakwenza, idiscipline ye-ANC kufanele siyi-observe. Manje kufanele siyithobe silalele ngoba iyona nto esiyizele la. Asilindele ukuthi kube nama-comrades aba ngumsindo noma enze ezinye izinto. Thina-ke singabasemakhaya sonke, uma sitshelwa into siyayilalela siyenze njengoba ishiwo. Asiyibambeni kanjalo-ke bafana bakithi, siqhube kahle. Sinikeze ucomrade uDixon asathulele okuwuyena esize ngaye. Comrade Dixon. Viva ANC, viva! Viva ANC, ANC, viva! Viva South African Communist Party, viva! Viva COSATU, viva! Viva SANCO, viva! Malibongwe! Igama lamakhosikazi! Roar, young lions, roar! Roar, young lions, roar! Viva President Ramaphosa, viva! Pata, President Ramaphosa, pata! Forward to the victory of the ANC, forward! Forward to the victory of the ANC, forward! Viva Secretary General of the ANC, Comrade Fikile, viva! Halala SG of the ANC, halala! Halala Comrade Mbalula, halala! Halala former President of the Youth League, Comrade Mbalula, halala! Halala former President of the Youth League, Comrade Mbalula, halala! Halala former SG of the Youth League, Comrade Mbalula, halala! Ayiphathe ANC, ayiphathe! Siyaya emabhita, siyaya! Siyaya emabhita, siyaya! Ayibaleke opposition, mayibaleke! Mayibaleke opposition, mayibaleke! Down with opposition, down! Ngiyabonga Comrade Jomo. Wami umsebenzi omncane umfishane nje. Mina namhlanje ingasokhuluma kakhulu. Wami umsebenzi ukuthi ngize ngithule onobhala omkhulu, onobhala jikelele wenhlangano enkulu la eMzansi Afrika, inhlangano yaka African National Congress. Namhlanje njengo ANC National Executive Committee sizelwa si akambania onobhala omkhulu ukuthi azokhuluma nani, azonitshela ukuthi bangifundisile le viki yonke ezimaki la ukuthi umkhondo wegwala bathi uphelela ijini. Ngicabanga ukuthi namhlanje uze la kuzotshela ama volunteers wekhongolozi ukuthi umkhondo wegwala uzophelela ejini, njengoba i-African National Congress qhubeka iye phambili nalamakhetho. I want to take this opportunity very briefly, comrades, not necessarily to introduce your SG, because all of us know our Secretary General, a leader who emerged from the ranks of the organization, a leader who went through the political processes and, in fact, the fairness of the ANC, well prepared to be where he is, well prepared to take us forward. Lethela namhlanje ukuzonithulela onobhala omkhulu lo wathanda ikhongolozi, lo wathanda iCOSATU, lo wathanda kwiSANCO, i-Communist Party. Lwafuna ukuthi abantu baMzantsi Afrika baze bakhone ukuphila, baphile ngcono, ukuthi impilo zabo zishintshe, wonke umuntu omdala omncane bazothola konke lobakufunako. Uze la namhlanje ukuzonichazela ukuthi sizoya phambili kanjani, ukuthi ngumuhla we-29 ngoMay masiya amavotini, siyovota, sivote kahle. SG wami umsebenzi ngisho umncane lo. Abantu besifazane phansi phansi phansi, nokuhlukunyezwa kwey'ngane ey'ncane phansi phansi. Awethu amandla phambili nge-29 sika May, phambili phatha ANC, phanka phambili nebhambatha, phambili phambili ngeKwaZulu Natal, phambili. Thank you very much, comrades. Uzoyithola kanjani? Uhlele khoneni, ndiyabhala uyacima, yinto enjani leyo? Ndiyabhala uyacima, yinto enjani leyo? Thank you very much. Ndiyabulela maqabane, ndibulele ndibingelele umphathihlelo ucomrade uJomo Sibiya, ndibingelele usihlalo weregion namaqabane wonke weregion ne-Regional Executive Committee ye-ANC, ndibingelele amaqabane weCOSATU, isikakhulu kakhulu abasebenzi abangamatitshala, iSATU phambili ngeSATU phambili. Amatitshere wethu asebenzile, abantwana bapase ngobuninzi babo eSouth Africa. Kungenxa yeSATU lokho. Niwahloniphe amatitshere, siyavana. Ndibulise amaqabane wethu we-South African Communist Party akhoyo apha namhlanje, nonobhala we-Communist Party. Molweni nonke maqabane, ndiyanibulisa, molweni. Andizuba mde namhlanje, njengoba nivile ndihamba namaqabane we-National Executive Committee, uComrade uBhejani noComrade uDixon, namacomrade weprovince ndiyawabingelela, eholwa nguComrade Mahala ha umafika. Ndimbiza uMahala ha uqala namhlanje. Maqabane, ndibulise nabantu bemedia abakhoyo apha, ndiyababona, ndizubabiza ngamagama, basilandelele sazofika apha ezilalini. Ndiyaqala uyibona ithelevishini ezilalini, ngamaxesha wonke i-TV ihambe elokishini. Uzabafumana kwaMashu, eMlaza, ngeke ubafumane la eBhambatha. So ndiyababulela kakhulu ukuthi bazofika apha elalini xa sinalo mbhiyozo wokulungiselela ukuya eMabhida. Maqabane, isebenzile i-ANC, vumani bo. Isebenzile i-ANC, vumani bo. Ewe, i-ANC isebenzile maqabane. Siyeva ke abantu abaphakamayo abathethayo nywe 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 ubusuku nemini, bayathetha ke batsho ukuthi bona baza kwenza ntoni. Asisathethi into yokuthi siza kwenza ntoni, sithetha imisebenzi ye-ANC, izinto esizenzileyo singumbutho. Aba bathetha intsomi, andiyazi intsomi intoni ngesiZulu. Intoni imbalelwano? Indanekwane. Aba bathetha indanekwane, into eseza kwenzeka, sithetha into enzekileyo. Ene maqabane, xa sithetha loo nto ngesiNgesi phecelezi sithi we don't claim easy victories. Asithethi izinto esingazenzanga. Abekhona amaphutha, angisho loo maphutha siyawalungisa. Ene ndizawuthetha ngawo la maphutha, ndithi amanye amaphutha esibe nawo singuKhongolose yile nto yabanye bethu ufumaniseka baxabise into yokuthanda izikhundla, abanye ngamanyoluka, ngamasela. Xa kuthiwa uhamba uyosebenzela abantu, wena ufaka izandla zakho etilini. I-ANC ayinatyala, ityala ngumntu. Xa uthunywe kuthiwa uyosebenzela abantu, akuthiwa uyosebenzela wena ube nguhlohle sakhe ususe sibomvana, into ezingananyani nomva nomphambili. Uthi umjongile nje umntu wamgqibesela ungumntu, kanti ayisengomntu lo sasimthumile. Wonyule uceba apha namhlanje avuke kwenye indawo. Ngaloo maphutha ke abekhona ubuqhophololo norhwaphilizo zezinye zezinto ezenzakeleyo esizilungisayo kule minyaka i-ANC iphetheyo. Kodwa maqabane, usebenzile uKhongolose, usebenze kakhulu. Namhlanje akomntana onoya esikolweni athi andiyi esikolweni ngoba andityanga. Abantwana bondliwa ezikolweni, abantwana banikezwa i-school transport. Mna xa ndikhula ndandihamba 5 kilometers uya esikolweni barefoot. Namhlanje ayenzekani kungenxa ye-African National Congress. Maqabane, u-ANC wondla iinkedama, abantwana abanganabazali, abantwana abanganotata babo, ngoba thina singotata siyabenza abantwana kodwa siphinde sinyamalale. Abantwana basheke nomama babo. I-ANC yathatha isinqumo, urhulumente we-ANC, ukuthi abantwana bazokondliwa ngurhulumente. Yiloo nto ke kukho inkamnkam yokondla abantwana. Abantu bakuthi ubuninzi babo nalapha ezilalini abasebenzi, abanamisebenzi, abananto kutya. Sangenelela ke ngenkamnkam ukuthi sinqande indlala, ikati lilele eziko. Silungisa loo nto singu-ANC. Athi amaqabane apha eBhambatha, niyayazi nani inyani emsula, ubengekho ugesi apha ezilalini. Saqala ubona ugesi nge-ANC government. Ugesi wafaka nasemkhukhwini, wafakwa nalapha ezilalini. Simoshwa qha yi-load shedding ngoku, lesi sayilungisayo. So xa sithetha ngokuthi usebenzile uKhongolose, sithetha izinto ezibonakalayo. Asikakagqibi, asikakafikeleli apho funeka sifikelele khona. Bekungekho migwaqo apha, and imigwaqo isafuneka ukuthi abantwana bakwazi ukuthi baye esikolweni. Ungathi xa kunetha imvula iveki yonke abantwana bangakwazi ukuya esikolweni. Safaka le migaqo apha ezilalini, kuyahambeka ke ngoku uza apha. Kukho ugesi, kukho ikliniki, izinto bezingekho ngaphambilana. Andifuni uthetha ngabanye abantu ngoba zange banenzela nto. Bake baphatha kodwa banenzelanga nto. Andifuni nobabiza ngamagama. Yile nto sisithi abantwana uqala ku-A uyogqibezela ku-grade 12 bayafunda mahala ha mahala eSouth Africa. Sayijika loo nto xa sithi zizojika izinto. Sathi abantwana xa baya eyunivesi masiguqulela NSFAS, abantwana bafunde mahala ha eyunivesithi. Ningaya noma kuphi emazweni, akho university efundisa umntwana, nditsho nase-Amerika nebayithandayo, abantwana bafunda ngee-loans. ESouth Africa sayiguqula, ufumana ibhazari ufunde ugqibe eyunivesithi. Ingxaki yethu abantwana bafundile eziyunivesithi baneepurapera kodwa abanamisebenzi. Yile nto ke ngoku sithi siyi-ANC, umntana xa kafundileyo eyunivesithi makangahlali ekhaya because kuthiwa akanawufumana umsebenzi ngenxa yokuthi akana-experience. Makafumane i-experience emsebenzini. Abantwana abafundileyo, yiloo nto sitshoyo. Yaqala kwi-TEFSA le nto, namhlanje siku-NSFAS, siyaqhuba siyaphambili. U-ANC usebenzile maqabane, vumani bo, vumani bo. Ke abantu bakuthi bebebulawa libhubhani lengculaza, abantu besoyika, ithi abantu xa bekujonga ingathi uyancipha noba ubulawa i-diabetes, bahambe behleba ngawe besithi uyambona ubulawa yi-Z3, i-AIDS leyo, bayinika amagama. Sathi singu-ANC, abantu mabanikwe iipilisi zophila, nge-English mahala ha, ezikliniki. Indaba yokuthi uphethwe ingculaza, indaba yokuthi ufuneka uzinakekele empilweni yakho nokuziphatha kakuhle, ukuthi xa ingakakuphathi lingakuphathi. But laa nto yokuthi bekukubhubhani kusweleka abantu bebulawa yi-AIDS, ewe i-AIDS iyabulala, ayinasisombululo, kodwa ii-intervention esizenzileyo zisenza ukuthi impilo yabantu ibende. Loo nto yenziwa yi-ANC. Akho mntu unothi namhlanje ndinomntana one-HIV and AIDS. Umntu onomntana one-HIV and AIDS ngumntu ongazange waye ekliniki wayozijonga. Xa ufika ekliniki bafumanisa indaba yokuthi une-HIV and AIDS okanye ukhulelwe, bayakwazi ukuthi bakunike iipilisi zokukhulelwa ukuthi bavikele umntana angaphathwa sisifo segciwane le-HIV. Angisho kunjalo? Avele umntana ephila kodwa wena unegciwane, nawe umkhulise umntwana ukuya phambili. Safaka ke imfundiso ebantwini. Namhlanje zozo zinto zenzakalayo ebantwini. Amanzi, noba sinayo ingxaki yamanzi ebengafikeleli ezindaweni. Siyayazi apha eBhambatha. Nakwiindawo ezininzi sinengxaki yamanzi eMzantsi Afrika ekufuneka siyiqwalasele, siyilungise singuhulumeni. Akufunekanga ke amavolontiya we-ANC xa siye ebantwini singayi ngathi akho nto sinoyixelela abantu i-ANC isebenze kangaka eMzantsi Afrika. Isebenzile i-ANC. Injawunjoku abantu base-South Africa bayavuma. Olu khetho siya kulo ngumnqamlajuqu. Utshaba lingenelele, liyajika le nto, liyayiguqula, lithi asiboni ukuthi i-ANC yenze ntoni eSouth Africa. Impucuko nokuguqula impilo zabantu bakuthi zibe ngcono siqale uzibona ngo-African National Congress. Sithetha imbali ebonakalayo, le mbali esiphuma kuyo nomlando esiphuma kuwo esiwaziyo ukuthi ingcinezelo ibenzeni abantu bakuthi. Andifuni ke maqabane sikhathazeke ngento ezenzakalayo. Umsholozi ngutata wakhulela kulo mzabalazo, wawusebenzela umzabalazo, zambhedela ekuhambeni kwesikhathi, kodwa yaba ligqala lomzabalazo. Lento yenzileyo yovula umbutho uMavuka engceni, athathe umkhonto wesizwe awujika wenze lento ayiyo, wenza into engazange yabonwa emzabalazweni. Ende awukwazi ke uthi xa uligqala uyiveteran embuthweni ufana naye uthi ndiyemka ndihamba nalento kuthiwa ngumkhonto, ndizawuhamba ndiyosebenzisana notshaba ulungisa i-ANC. Uthathe umkhonto uyosigwaza ngawo uthi ulungisa i-ANC ngosebenzisana notshaba. Utshaba qabane azange lasithanda, injawunjoku lento ayenzayo liyayivuyela, liyayijabulela, liyafuna ukuthi sihlakazeke bazokwazi ukungenelela. Xa sihlakazekile bengenelela sigqibile ubulalana, bazawuthatha leli lizwe baqhubeke balithathe balise kule ndawo bafuna uya khona. Hayi ngomzabalazo loo nto, akho ndlu inganethiyo ngesiXhosa. Kuthiwa ke ngesiXhosa ungalahli imbo yakho ngephoyana, uhambe nento ongayaziyo. Xa ufika apho uya khona ufumaniseke ukuthi it is even worse than what you left behind. Iyafana naxa ushiya umzi wakho uyindoda okanye ungumfazi, ushiye umfazi wakho apha endlini uhambe uyofunana nabafazi, ushiye umntu oright apha endlini. Xa ufika phaa esitrateni udibane nomntu owes ugqitha lo umshiyileyo. Kufana nawe xa ungumama ushiye indoda yakho uhambe nabanye ngoba banemali njalo njalo. Xa ufika phaa ukhumbula umzi wakho. Yile nto kuthiwa hamba uzobuya mntanam, uzawukhumbula apho uvela khona. Umbutho wasoloko unengxaki, kodwa umbutho awulahlwa. Sizawufela la kwa-African National Congress, ene sizayishiya nathi i-ANC, kuzawulandela abanye. Njenganaye uMsholozi waba nesikhathi sakhe, samlwela samfaka e-Union Building enamacala, sasuka samenza upresident wale country. Emva kwe-9 years kwangenya omnye upresident. NoRamaphosa ixesha lakhe lizawuphela, kuzawulandela omnye upresident, kodwa i-African National Congress izawuhlala. Comrades, leaders come and go, but the African National Congress must remain. That's what is important. You don't leave the ANC because wena unengxaki. Nathi silapha nje sinazo ingxaki. Ngubani onganangxaki apha? Ngubani ozawusombulula ezo ngxaki? Sithi sizawusombulula ezo ngxaki. Abanye babo bakulaa mgidi woMkhonto weSizwe, siyabazi ukuthi bazingela bephethe ityiwa. Abayanga phaa because bafuna ulungisa anything, bafuna izihlalo. Akho nto bayifunayo, bafuna nje uphatha ngapha nangapha. And that is why kuthule kuthe khu. Abantu abamoshayo abanye bamkile, abanye bayabuya. Mna xa ndibajongayo abanye ababantu ababelapha embuthweni, xa ndijonga lo mbutho bonke, xa ndibajongayo one by one, wonke one by one, xa ndibajongayo baneengxaki. Ngabantu ababenee-problems apha kwa-ANC. Is either umntu ebefuna uba ngukhansela, akabufumani ubukhansela. Is either umntu ebefuna uba nguceba, akakwazi ubufumana. Ebefuna uba ngumeya, akakwazi uba ngumeya. Ebefuna uba yi-MP, akakwazi. Abanye babo babanjiwe, basezinkundleni zamatyala. Ngoku undixelela ukuthi uMbalula xa kabanjela ubusela, i-ANC ingena phi apho? UMbalula funeka aziphendulele, ngoba nina maqabane ngoku ndinguminista beningekho. Ngoku ndisiba imali karhulumente ndiyitya, beningekho. Why ngoku xa ndibanjwa, ndibanjela iingxaki zam, funeka ndinibize? Ningavumi usetyenziswa. UMsholozi usiphoxile, wenze into ebesingayilindelanga. Ena silwanga naye thina, kodwa siyaqhuba, siyaphambili. Nge-29 i-ANC izawuphumelela ngenxa yenu maqabane. Vumani bo, i-ANC izawuphumelela nge-29. Ene ngoMgqibelo sizawudibana eMoses Mabhida Stadium, apho ke siyothola umkhombandlela. Asizuthetha intsomi, into esingayenzanga. Siyothetha ngokuthi usukela ngoku zintoni into ekufuneka sizilungise, ngoba ininzi into ekufuneka siyilungisile embuthweni nakurhulumente. Ubugebenga bandile eSouth Africa, ootsotsi bagqatsile, amapolisa nanga niyawabona agcwele. Ayasebenza amapolisa ubunintsi babo, kodwa akhona amapolisa asebenza nezigebengu, and amapolisa ubunintsi babo basebenza ngokuthembakala. Funeka sibancedise ukulwa nobugebengu. We must work with the police to fight crime. Funeka sibambisane nabo, ngoba lo muntu untshontshayo next door ngumuntu omaziyo. So nezigebenga niyazazi, ngabantwana benu elihlala nabo apha ekuhlaleni. Kufuneka sakhe i-street committee, sakhe i-village committees, ukwazi ukuthi silwe ubugebenga kwindawo esihlala kuzo. Kufuneka siphelise i-load shedding, iphele nya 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 eMzantsi Afrika. Siyazwana? And sizoyiphelisa, ngoba ugesi sinawo, kodwa ugesi uyanqamuka from time to time. Siyabona ke. Ukuthi nakwezemidlalo iSouth Africa iyaqhubeka iyaphambili. Nabafana bafana noko, it's a bunch of winners kwezintsuku. Siyababona abafana badlala kahle. Nakwezombhoxo abantwana abancane funeka bangenelele, njengoba sikwesi stadium. Esi stadium funeka sisebenze, amatitshere, izikolo, abantwana badlale kube mnandi, bakwazi ukuthi nabo baphumelele baye apho kufuneka baye khona. Esi stadium elalini in the Bambatha region, who could have imagined that? I-ANC eyakha esi stadium sikuso, si stadium senu, ha sakhiwe ngo-2010. Xa sikhumbula i-2010 sizawukhumbula ngesi stadium. So zenzakele into ezininzi, ezinye zazo sendithethile ngazo. Ndiyanibulela maqabane, ndibulela nobuholi bale region. Zimbini izinto endifuna unixelela zona namhlanje. I-ANC iyaqhubeka ngentuthuko yabantu bakuthi. Namhlanje besise court nenye i-organization endingafuni uyibiza ngegama, yabethwa kakhulu phaa ecourt kwinto ekuthiwa yi-cadre deployment. Kwatha le nto niyithethayo ingathi ayihluzekanga apha engqondweni. Ngomso sizawuthetha ngayo loo nto, ukuthi itsho ukuthini loo nto. Enye i-organization ekhokhela ngomnye umlungu ongakwazi uthetha isintu kakuhle, othi makudutyulwe iinyanga. Iinyanga ke kufuneka zimphendule, ngoba uthi dubula inyanga. Ndithi yho, lo mfo funeka lidudume izulu lidlule, uthi makudutyulwe inyanga, uthini? So sibahlulile ke lo aba bantu enkundleni yamatyala namhlanje phaa eGoli. Sizawukhuluma ngalokho ngomso kabanzi, ukuthi isho ukuthini loo nto. Okwesibili, bekugqithiswa ibudget. Into emqoka ngebudget kukuthi imali yenkamnkam inyukile, iye phezulu. I-tax izawutyapha epokothweni zabantu abasela kakhulu utywala nabatshayayo. Kuzawuba buhlungu kwabantu ababutyabulayo utywala, ngoba sizawuthatha laa mali ekuphuhliseni izwe lakuthi. Ubuninzi bemali buzawufakwa apha ekuphuhliseni ukuhlala, i-infrastructure apha eSouth Africa, ukwazi kudalwe imisebenzi. Abantu bakuthi abaninzi abasebenzi, imisebenzi ityiwe ligciwane lika-COVID, kodwa iyabuya lo misebenzi. So kusezawusetyenzwa apha eSouth Africa nalapha ezilalini kakhulu. So igqithile ibudget namhlanje ebunzimeni esikubo, ngoba umnotho awukhuli kweli lizwe ngenxa yezenzakalo zakwamanye amazwe, ko-Russia nako-Ukraine. Ezo zinto zi-affecta ke indlela yethu yophila. Ufumaniseka ukuthi imali yesonka, yepetrol iyakhuphuka nayo, iya phambili, phecelezi ngesiNgesi kuthiwa cost of living is going very high. So ezo zinto zonke siyazilwisa ukuthi sizilungise. Maqabane, ndiyabulela ke ngaloo mazwi, ndibulela ubukho benu apha up until sidibana ke eMoses Mabhida Stadium ngoMgqibelo. Ze nifike ngexesha eMoses Mabhida, ngoba kuzabe kushubile pha eMoses Mabhida, kuzabe kugcwele kakhulu. Wonke umuntu funeka afike ngesikipa sakhe. I'm sure amaqabane azawunixelela apha ukuthi itransport izawuhamba kanjani. Benibonile naseMbombela ukuthi abantu bakuthi bayayithanda i-ANC, akunjalo? Masingathethi kakhulu ke maqabani ngabanye abantu, thina masithethe ngento zethu. I-ANC izawuthandwa ngabantu ngezenzo zayo. Xa sisebenzela abantu, abantu abasoze bawulahle umbutho. Kodwa xa singasebenzi, abantu bazawuhamba bahambe notshaba. So xa sisebenzela abantu, senza izinto ezibalulekileyo ekuhlaleni, abantu bazawuhlala ne-African National Congress, asoze bawushiye umbutho wabo. Nalo mkhonto ayingomkhonto lo, yinto yodlala nje yomntu omdala. Siyayilwa nayo enkundleni yamatyala, kungengokudala nizawuva qhum, iphelile loo nto. Kodwa nina nalabo balahlekileyo mababuye bahlale, kodwa abafuna uhamba sizubanqanda, mabahambe, kodwa hamba uzobuya mntanam. I-ANC izawuhlala ikhona apha eMzantsi Afrika, ayindawo. Ndiyabava mna abantu bathi bafuna i-2/3 majority. I-2/3 majority uzayifumana njani ungazange wasinika yona ngaphambilana? Ngoba xa ufuna i-2/3 majority funeka uthandwe ngumntu wonke eSouth Africa, then ufumane i-2/3 majority. Sayigqibela ngoThabo Mbeki, sukela apho zange safumana 2/3 majority. So le 2/3 majority izawuvela apha kwi-African National Congress. Ningalwi namntu maqabane, ningabi nachuku, nihlale kule ndawo nikuyo. You must reason, and your reason is the work of the African National Congress. Asinamona, asinanzondo, siyayidumisa i-African National Congress. Akho mntu unganamaphutha apha e-ANC. Yathi xa sikhula apha e-ANC asifundisa lamaxhego oJacob Zuma ukuthi xa ulilungu eliqaqambileyo lombutho funeka uziphathe kanjani. Naye ngoku ebengumongameli, babekhona abantu abebemphazamisa bengamfuni esu-president. Niyayikhumbula loo nto? Bemlwa samkhusela. Ijike phi ke ngoku namhlanje? Xa kathi yena kukho izinto ezingamxolisiyo, ahambe ayovumbulula umbutho. Angavumbulula umbutho nje, athathe umkhonto athi ndihamba nawo ebudaleni. Uyabona, if uMsholozi bekuthiwa isengumfana bendinoyizwisisa loo nto, but semdala umuntu omdala ngoku ungaske uyicingisise nawe ebutsheni bakho. Xa uzawuhamba nomuntu omdala ona 80 years athi hamba nam, nizawuhamba niphelele phi? Apho niyakhona comrades, nithatha le revolution nalomzabalazo niwubuyisela emva kubantu ababesicinezela. Nithatha i-ANC elithemba labantu niyayilahla, nithi nizayibuyisa i-ANC ngenye indlela, ngoba ezinkomfeni ze-ANC akange kunyulwe abantu enibathandayo. Kunini sihamba inkomfa? Kunini sibethwa ezinkomfeni? Mna ndiphuma kwinkomfa ze-ANC kuze ndibe ngunobhala ngoku, ndagqiba 10 years ndimatsha for to be SG. Ndavuthululwa phaa nguMsholozi eMangaung, kunto ebekuthiwa yiZuma Ntashe, ndakhohlela phaa. Wacula ingoma phaa uMsholozi, wathi kwatsho uMandela kubalandeli bakhe, wathi inde le ndlela, inde le ndlela esihambayo, oh inde. Le ndlela esihambayo ijike phi ke ngoku? Isende nangoku. Akangatsho wathi inde le ndlela. Uyabona, inde injawunjoku, inameva, iyahlaba, ayikho lula. Nangelo xesha babekhona abantu abamgxekayo, abangamfuniyo. Samonyula, samenza umongameli. Bekhona abanye oomongameli nabo ababethi no, lo mntu lo ayingomntu oright ukhokhela i-ANC. Samnikeza ithuba lakhe. Ijike phi namhlanje, maqabane? Ngoba thina sajoyina i-ANC, azange sajoyina mntu, ngoba ngomso izawuba nguMbalula, izawuba nguMafika, ibe ngomnye, kodwa i-ANC funeka yomelele, ime ndawonye. Ene nina amavolontiya, nina nizawukhusela i-ANC. Ndicela ke, ma-comrade, on behalf of the NEC, sizithathile izinqumo xa ndigqibelisa ukuthi awukwazi uma kweli cala nakweli cala. Sithe indlela inye ye-ANC, enakho ANC eziyi-2. Umkhonto Wesizwe sizawubuyisa. Xa singakwazi, iyawuba yiloo nto ke, kodwa okwangoku akho mntu olilungo le-ANC kabili. You are an ANC member once, but xa udecide upakisha uhambe, asinakunqanda kuloo nto, siyakuyeka uhambe. And into ebuhlungu kwezi ntsuku, akuhambi nabantu abatsha kule ANC, kuhamba abantu abadala, amagqala. Ndiyakuva sisi uthi mabahambe. Uthini? Uthi mabahambe. Okay, ndikuvile. Hayi, ndimotshoyo, nguwotshoyo uthi mabahambe. Mna into endiyicacisayo nje qha kukuthi siphoxakele singumbutho yiloo nto. Akho mntu unothi akaphoxakalanga, siphoxakele. And then thina sakho umbutho, siyaphambili. Siyazwana, maqabane? Ningabathuki, ningalwi nabo, bayekeni baqhube into yabo. Sizawubona ukuthi bazawuphelela phi. Bayekeni abantu abenza into zabo bazenze. Thina masijongane ngqo notshaba, sisebenzela abantu bakuthi. Eyona nto emqoka ebalulekileyo yiyo leyo. Uba siyayilahla, sijongana nezi zinto zisikhupha endleleni, sizawube siresponda kule nto bafuna ukuthi siyenze. Siyeke abantu, sijongane nezinto eziphuma endleleni. Ndiyanibulela, sihlalo, kule region ye-ANC. You are united, comrade secretary of the region, and you are united with the members of the ANC apha eBhambatha. IBhambatha is one of the most brilliant and best performing regions of the ANC. Nasenkomfeni beniyinto eyi-one. Ndike ndafika apha ndizonizama, ndaqonda ukuthi andizulunga apha, ni-strong gqithi, and you were united. There's nothing wrong in the organization. You must be united in the ANC. Awuzifumani zonke into ozifunayo. You get one and then others you don't. This region is one of our strongest regions here in KwaZulu-Natal. And this region is the most united region of the ANC. So ndifuna ukuthi, mavolontiya, yibambeni ngalo discipline. Yibambeni ni-united, niyimbumba, ninesikhokhelo kule region. Niqhubeke niye phambili. Nibambe ngediscipline. Sizawudibana eMabhida and beyond up until victory. Forward with the victory of the ANC, forward. Phambili nge-ANC, phambili. Amandla! Awethu! Matla! Na uzoyithola kanjani? Uhlele khoneni, ndiyabhala uyacima. Yinto enjani leyo? Uyabona xa ndifuna udifferentiate between amapiano nekwaito, ndidlala le ngoma yokuthi yinto enjani leyo. Uzababona ke ama-2000s ayalahleka xa ndingena ngento enjani leyo, into zoomawillies. But xa ndiyiqala ke ngoku phaa emva ndithi uzoyithola kanjani, andiyazi bayibamba kanjani ngoba nayo yinto yakudala leyo. But bayayibamba quick, bavele balahleke apha. Ndiyabhala uyacima because babambe le nto kuthiwa ngamapiyano. But amapiano akasoze abethe imaskandi. Imaskandi is the best selling of all time. Uyathengisa umculo wamaskandi, and nabaculi nabo bangalahleki because i-ANC yayilwela le nkululeko. Siyabathanda and bayasijabulisa, and xa basijabulisa ngabo abathetha izinto ezibalulekileyo ngomphakathi, and that enlightens our people. And so siyababulela kakhulu with their support of our struggle going forward. Amandla! Thank you very much. Enkosi, ndiyabulela. Sekusukhale phezulu.